बड़ी खबर फैली है। फेसबुक, व्हाट्सएप और विभिन्न सोशल मीडिया पर वायरल हो चुके इस फोन के माध्यम से गुप्त रूप से निजी बातों की बात करने वाले टिपरा मोथा नेता या टिपरा मोथा एमडीसी के एक महिला के साथ अवैध संबंध है। यहाँ कहा जा सकता है कि एमडीसी बनने के बाद भी टिपरा के नेता जैसे भीषण ने महिलाओं से अवैध संबंध बनाने का शर्मनाक काम किया है। तो आइए सुनते हैं वो audio. Hello. Hello. Oi. Bwsakha. Ba, tak bwsama da? Tei kisa tor khe kisa di. Oh. Da. Miya aro Khowai lai sakai hapmaliya ta o tiffin hour jora wng tongkhai nini cherai jak phai phina hinwi. Miya sanja ang nono khitarma nwng tai maya TV da naijak. Ang Sugendra Saran kiphil phuru ta. Kene chang habya na. Bwtwi khe hamna la gate sajak. Phone bo pogwi twlang. Ani no kotor tola ya. Phone bo twlangjak ya, hwnkhe ang yang se phaiya khe wng tongma ba. Nwng khe tei hamna nangya ble, ani mo yang nok kwcham twi ba lama poriskar no ble. Lapai nokhla o. Lapai nokhla phano bo o kona twi phaimano bo saiman he. Abo andra gundra. Khatangmani, khatangmani bwkharok thwi kwlai thwi khima bari sukang. Tini thangna de khwlaiya? Thana nango. Oh. Ga khana ga Agartala thanai ang prai nangano 5-6 din. Nugo hwnkhe tini sanja ang chesta khainai. Nwng kiphilnai ble? Nwng kiphilnani? Oh. Ang yang twi si thanai borok gari reserve khai phaiyano hwnkhe o gari bai si thanani yang twi. Sabo gari reserve khai phainai? Eko bwsajwk song thanani o Chandrani bwsajwkni sadi yadang thepe ayang kisa ang ek sapta suti mano borok bo suti nahalai thangna hwnkhe ang bo a somoyo thanani hinwi se aguli thana naio. Oh. Chandrani bwsajwk. Acha. Hwnkhe ang bwswk bo khatangkha, ang abono mai muising se songchana muchungliya, songwi muchung tongo. Ahai khe ma tonglaigrani tabuk kunu upai kwrwi. Au. Teacher ni ribilwi khe koyek mas tonglaio. Ta oro swibai di phari, oro swidi. O soro, o sori ano nasik swidi ano. Hwnkhe August, nwng sapta khani tongmunai haida? Ha? Agoni sapta khani tongmunai. Sapta khani de wngno wngya, 5-6 din khe wngani hai ma tong ta. Hwnkhe phago salsa ang phai thang phai ano. Buphuru? 3-4 din pore ta. Aro cherai rok jodi basa o tongkhai la. Oh, abo bo ekta kok le. Oi jano. Khadi. Mo wngya. Chwng tin cha sonibar sari go khai thang. Sonibar? Kiphila. Nwng ajan kiphilnai? Ha? Sonibaro kiphilnai? Sonibaro thangkha hwnkhe rob go thosa thulaiwi robbaro phailaiya ta nwng bai thalaiya ta. Din, din laiwi. Ani aro no thangwi. Thulainai tei ekta nwng ma manno. Sarigo horo sokna jathai. Au. Hwnkhe agami sonibaro phaidi. Khai thangkhai. Chwng tei dino khai robbaro teisa horo sokmani jathe phaiyan ta. Mo khe tei ya. Au. Nini basa malik rok phaima kha. Agini nok tongnai rok. Abo kunu wngya. Bo thokai sai khene mo bani ayang gusti se hwnwi. Abono do kiri na. Ahai phano nok kaisa tongnai rok. Ora, amo bong pati sa, bong nogo borok. Ani nok bisingo ang tongmano bo tam sai mano na. Abo to mai. Ang tang no tang aswk khe kirilai wngno. Do ko. Hwnkhe khnadi. Nwng tini phainani chance mano, mano maya? Asa khaio manano. Ang mankha hwnkhe kisa phai thang phaidi, ang bwkha rok kisa selengna muchung tongkhe. Ang Sukendra song aro thanai, aro ni kiphil tei ang hapnai ta. Nwng yang nok kwcham tei hapdi do. Au, jesa yang tei khe hapya na. Ayang tei ongkhornai ta. Jephuru phano phaidi, yang tei mang phaidi. Ayang gate tei kun dorkar nangya, nwng thangphuru tep tei thangmano. Nwng ano phone ta khaidi. Khaiya. Ang no khaiya no bujikha. Nwng class o do jano? Request nangya ridi. Atiye. Motom suhodi hino khoroksa. Nwng bo. Ebare bwkha tikiliye. Bwswk muitu ebare no. Ang sanjao phone khaiya na, miyang phone twlangjakya. Ang abono nwng phone logini ta kardi hin sana hino. Phone bo ta kardi, jephuru jekhini thana hinba nini bag rok joto check khaiwi nwng logi twi tongdi. Pok pok thang onek somoi ang. Somoyo ang tingnan kiriwi no phone khaiya ang. Bwswk kok sana muchung tong. Phone rok ta twidi hin sanani. Nono khatang mang khatang mang pok thango. Kon than sana si ang thango. Miya Khowai o thangwi. Cycle bo bangmani ang nini aro 12:30, 12:45 rogo thana hin tongo ta, 12:30 tongwi phaina hinwi. Hwnkhe cycle bo bangma kutul se maliya, cycle bo khulukjak. Gabani nono phone khai rwphaiya de bang, phai maliya de. Ang tini thangya. Aro wngkha borok bo kwbangma. Ang tini sanjao. Ani nogo jotesto kwbangma phai mano. TV tangwi rikhai sabo khana nala. Ang nini interest thanglailiya. Ayuk naichom re, naichom re mang to Rishikesh ni bihirok song, Rishikesh song. Ang abo non sera tep saka yang no kotor kwcham twi hapkai ke borok patta maya. Ang ba bo. Ang u Damono nok tola twi khe udia sang nok gana twi khe hapai ang sanjao do. Nwng jephuru bo ayang twi phaidi, jephuru bo ayang twi na nini kuno bejal kwrwi bwle. Ang nono kagwi tong maya hin saya da. Ang khe ma man bai. Maya, ang maya, ano saka bwle nono tinta bo kag tani sigo kosa pa malang ne. Ang man tini tonkha. Do. Ha? Than suti di than.